Jen jibwe pein doon. Jen jibwe pein doon. Eo, jen koba ippān Irooj ṃokta jān ad jako jān aelōñ kein. Praise God. Jekōṇaan kaṃṃoolol e pān eo ekar kakōnono kiiō jọteen in rainin, New Life Singer jān Assembly eo an Rita, im ej pād ilo Rita. Ri kōnono eo tok juon ilo jọteen in rainin, im naan eo ej itok, ej itok jān Nitijeḷā eo. Im naan eo, armej eo ej bōktok naan eo an Nitijeḷā eo ilo jọteen in rainin ej Senator Caleb Rantak jān aelōñ in Wūjae. Inaaj kajjitōk ippān Mister Senator bwe en jouj in wōnṃaantak. Iọkwe koṃ aolep. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Ejjab ittino im ad wōj jeḷā ke Jetōb ej ṃōttan ṃanit ko ad ilo rainin. Ilo etan Speaker eo kab kōm otemjej kōmij jukjuk ilo abjān jerbal ñan e. Im eḷaptata ñan armej in Ṃajeḷ. Eḷap aō ṃōṇōṇō ilo tōre in bwe imaroñ kwaḷọk jidik ilo eta mour jiṃor. Ilo ṃool, en jab kar ña eo in ekar kwaḷọk naan eo an Speaker kab armej in Ṃajeḷ ñan program in aorōk ñan kōj otemjej jiṃor kab ajri ro nejid. Ejjeḷọk juon naan iar kōpooje im enaaj epenpen ñan ami roñjake, ak kōn jān naan reiiet wōt im kaṃṃoolol kōn iien in bwe ej juon iien jaar bwinittoiki im jerbale ekkar ñan ro rej tōl kōj ilo coordinating program in. Inaaj joḷọk aō bōd kōn ke naan kein aō remaroñ in jepewa im en jab kar naan ko kein. Ibarāinwōt joḷọk aō bōd ippān irooj ro, barāinwōt rein rej kabjer jeḷāḷọkjeṇ in ñan kōjwōj ikijjien ṃanit Barāinwōt irooj ro kab aolep armej in Ṃajeḷ. Kiiō inaaj bōk kōj ilo naan eo, Lutōk Kobban Alele. Ña ij ḷōmṇak eban kanooj eṃṃan aō kōmeḷeḷeiki ak joñan wōt aō maroñ. Inaaj bōk jidik kuṇaō ekkar ñan kōppān eo an speaker eo. Im naan kein ejjab aō, an speaker eo. Inaaj bar āliji, imaroñ ḷakatipij ro jet me epenpenḷọk aer kōṃṃan meḷeḷein naan ko raorōk an armej in Ṃajeḷ im ajri ro nejin raikuj bōki jān iien ñan iien. Ña ij jab meḷeḷe Lutōk Kobban Alele ear itok jān ea. Inaaj bōklōkḷọk kōj ñan iiō ear original naan in jāne, kab ia eo ear itok naan in jāne, kab ewi wāween bwe en kar waḷọk. Alele, aō meḷeḷe kab speaker eo, ej an wōt irooj. Inaaj quote e kiiō. Naṃdik Alele, irooj eo etan Ñij. Aikuj itok juon naan eo jej ṇa etan, etan Ñij. Ak Alele, Naṃdik Alele dāpiji. Ña ijaje naaj wōn an Lutōk Kobban Alele. Iar bar pojakḷọk aō bōd ñan naan kein aō renaaj kobaik kōj im bōktok kōj ippān doon ñan jerbali naan kein raorōk an armej in Ṃajeḷ. Juon in tōre eṃṃan im eḷap aō ṃōṇōṇō imaroñ bōk kuṇaō joñan wōt aō maroñ. Ewi wāween an naaj juon irooj lutōk Alele eo an? Uwaak eo ippa ijaje. Ewōr juon naan eo epenpenḷọk im ijeḷā ke emaroñ lutōk. Emaroñ lutōk aap. Aap in jeḷāḷọkjeṇ an jet ro me rejeḷā kōn kapeel ko an ri-Ṃajeḷ. Alele dāpiji. Alele etan Ñij. Ij ṃōj jet kein men jej aikuj in koba ippān doon im lukkuun lale bwe naan kein ren lukkuun jejjet ekkar ñan kar kōttōpar ko aer. Etan Ñij, ebanban. Meḷeḷein eban. Ak atiñadñad. Ewi wāween an juon irooj lutōk Alele eo an kōn lejeḷā ro ippān? Itōre an bwe jej koba ippān doon im bōktok kōj ñan doon ñan jerbal in naan kein raorōk ñan armej in Ṃajeḷ. Āinwōt iar ba, men eo ijeḷā ke emaroñ in lutōk aap. Emaroñ lutōk kōn katu, emaroñ lutōk kōn jidaak in iju, tartok in bōkā, buñetak in allōñ, ak bar men ko jet. Meto, ak lọjet, ak mejatoto ko, im men kein jiṃor, ijo enaaj lutōk aap eo ie. Jemaroñ karōke eḷaññe jej ḷōmṇak bwe kōnke lutōk kobban Alele bwe kōnke aelōñ kein an kōrā. Ekwe ij ḷōmṇak emaroñ in ettōr ilo wāween kein bwe kōrā ej aer aelōñ kein im aorōk eo an aelōñ kein ej pād ilo piden kōrā ro jined. Original eo an naan in, āinwōt iar ba kein, dāpiji, etan Ñij. Inaaj bōklikḷọk kōj kōn naan eo ajri in Ibbenili. Elōñ ri-kapeel ro raar kōnono kōn naan in im kōmeḷeḷeik armej in Ṃajeḷ ilo kapeel ko im jeḷāḷọkjeṇ ko ña ejjeḷọk aō ṇotaiki. Bwe ña ejjab ṇotaik kapeel ko an ro jet. Ak inaaj kwaḷọk ta eo ijeḷā kab speaker ear ba ña in ba. Kaṃṃoolol kōn kōttōpar in an armej in Ṃajeḷ ikijjien Alele ke ej lutōk rainin kōn ajri in Ibbenili. Inaaj quote ijo ijeḷā ke ear waḷọk naan in ie, ioon juon wa, ewōr ro rej kōjparok mour an armej. Im ijo jarjar in naan in ear waḷọk jān in. Ewōr juon eṃṃaan ej kabwijer iep eo. Eo ej jijet ioon āl eo. Im ej ju āl im meto eo. Enaaj ketok im dāpij iep eo ak eba, ejāmin jen ketak kijō nejin bwe ajri in ibbwinili. Original eo an naan in in. Jenaaj ba ijjino eo ear waḷọk bwe en waḷọk naan in. Ilo kōjparok ko an ro rej lale armej ilo meto ioon juon wa jidikdik ej peto petak. Ej kōjparok armej eo, irooj eo an im armej ro ioon wa eo, āinwōt an kōjparok ajri eo nejin. Ejāmin jen ketak kijō nejin bwe ajri in ibbwinili. Naan in ibbwinili ej koba in ro naan. Inaaj waanjoñak ñe ej baj bōktok naan eo buñtok. Eḷaññe enaaj kobatok naan eo i, ibuñtok, elukkuun naaj uktak nemāmein naan eo jān buñtok ñan ibuñtok. Ekwe naan in bwin, a ibwin, ej bar waḷọk ejja ilo kōjparok an armej ro ilo wa eo ej ba, ṃōṃaan wōj jilu eo ibwin. Ibwin iep. Ṃōṃaan pāle wōj. Ekwe ejja āinwōt naan in, ḷeo ej kabwijer iep eo ej ba, ejāmin jen ketak kijō nejin bwe ajri in ibbwinili. Eo ej dāpij, eo ej responsible kōn iep eo bwe en jab ukjak wa in, bwe armej ro ie ren maroñ mour. Ej āinwōt an kōjparok ajri eo nejin im eaorōk. Ej jerbal eo an armej in, eṃṃaan in Ṃajeḷ, kōjparok ajri ro nejin im tōpar ñan aer maroñ kapeel. Ejāmin jen lōñ naan ko ña ij ba, ak naan kein ña ij ḷōmṇak Speaker eo kab aolep member ro ilo Nitijeḷā, kōmij welcome aolep criticism im barāinwōt kobaik tok Nitijeḷā kab aolep Alele ro, armej ro rej kabwijer bwin im mejemour eo ilo Alele ñan adwōj jerbal ippān doon. Eḷap amwōj ṃōṇōṇō kōn ke program in ej wōnṃaanḷọk wōt. Ilo etan President eo ejako ijin kab Speaker ro kab aolep member ro an Nitijeḷā. Eḷaptata chairman eo an appropriation bwe epād ippād ijin. Raar ba ta eo ña ikōṇaan ba, ejjeḷọk men eṇ ej limited ñan ña ilo jota in im eutiej būruō bwe in ba ta eo. Ṃokta jān aō ilọk jān ijin, ilo etan Speaker eo, chairman eo an appropriation, Amisa Jonathan jān aelōñ in Aur, koba ippān President eo. Ña ij ḷōmṇak eutiej būruō bwe ña in ba ñan Alele rainin ke kōm maroñ in door 10,000 taḷa ñan aolep kōjjāmeọj ko koṃ kōṇaan kōjerbali ilo Alele program. Koṃṃool. Koṃṃool Senator Rantak. Jetōb ear itok im buñut tok jeṃḷọkin program in ilo jota in rainin. Āinwōt ami kar roñjake an Senator ba kein ḷọk, naan eo kiiō en kar itok jān ippān President eo. Eḷap ad būroṃōj kōn ke ekar pād ippād ke jotaḷọk ak elōñ bar commitment ko ekar kōṃṃani im aikuj in ilọk ñan e. Bōtaab jej tōmak bwe būruon epād ippād. Jej tōmak bwe āinwōt an Senator eo ba, aolep ḷōmṇak ko an rej pād ilo naan ko ear ba ilo jota in rainin. Jenaaj itok wōt kiiō im juurtok jeṃḷọkin program in. Im ṃokta wōt jān an ad kūrtok rikaki eo bwe en jar, jenaaj kajjitōk ippān kumi in ikkure eo ear pojak ñan jota in rainin bwe ren jouj in wōnṃaanḷọk wōt. Kumi eo ear pojak tok jān kabuñ eo an Baha'i. Enaaj lutōk kobban Alele in an aelōñ kein ad. Inaaj kajjitōk ippān kōrā ro bwe ren wōnṃaantak, rein me rej itōn kwaḷọk jet ikkure ko. Āinwōt ad jeḷā meñe rej jab jet piit ko raar jino in tata jān aelōñ kein ad. Ak ṃōṇōṇō ko ilo aelōñ kein kiiō rej aolep men ko reṃṃan ñan aelōñ kein. Innām men eo raar maroñ in bōk kuṇaer ie kein, meñe elōñ al ko rejeḷā ak renaaj kwaḷọk jet ikkure ko. Koṃ ledik ro barāinwōt rej pād ie bwe ren kaalikkar ke ilo adwōj wōnṃaanḷọk, ejjeḷọk naaj tūm ilo family, eḷaññe enaaj āindein wōt ad katak kōn ṃanit eo ad me eaorōk, Im Anij ear kōjeraaṃṃan kōj kake. Ear jab kōjeraaṃṃan wōt kōj kōn eṃṃaan, ak barāinwōt kōn kōrā. Im ear jab kōn wōt ānbwinnid, im kōn kōnono, im al, ak ej barāinwōt kōjeraaṃṃan kōj kōn ṃanit ko ad ikijjien kōṃakūtkūt aolepen ānbwinnid ñan ad kwaḷọk ad eṃṃōṇōṇō kōn kōj, ke jej bar armej in laḷ in, im jej bar armej ro ewōr kileer. Koṃ eṃṃool aolep kōn ami in eṃṃan im roñjake jidik naan. Ak kiiō kōm naaj lewōj emān men ikkure ko enaaj bōlen men in kaṃōṇōṇōik koṃ ilo jota in ad wōj ippān doon. Elmina, bōk ṃaantak jarṇe nejiṃ. Jemaroñ ke jouj im bar leḷọk juon kabbokbok. Ekwe, ij tōmak jebukwi tok jeṃḷọkin program in im inaaj kiiō leḷọk jeṃḷọkin iien in ñan rikaki eo im band eo an ṃokta jān an jar jeṃḷọk New Life Singer, renaaj bar kōpeḷḷọk juon al im ḷak ṃōj rikaki eo enaaj tōl kōj ilo jar im kiil iien in. Men in ej kajjitōk ippān New Life Singer ro bwe ren jouj in wōnṃaantak. etan an New Life Singer rein itok kōn an āliktata. Im ilo an naaj itok im bōktok jeṃḷọk in iien in. Eḷap an ṃōṇōṇō in kaṃṃoolol kōn ke imaroñ bar kobatok ije. Jab āinwōt invitation in kōn kumi naan in wōt. Ak barāinwōt āinwōt juon iaan member ro an coordinating committee eo an Lutōk Kobban Alele 1987. Im meñe iar jab lukkuun bōk kuṇaō ilo aolepen ṃakūtkūt kein an wiik in, ak jān jinoin aō roñjake, jān jinoin aō kar bōk aolep men eo kein, eḷap ad utiej būruod im ṃōṇōṇō kōn ta in im jej kajjioñ in emphasize ak kaalikkare ñan ajri ro nejid im ñan aelōñ kein ad. Bar juon alen ilo etan kumi naan in, kōm kōṇaan bōk iien in kaṃṃoolol. Meñe invitation in ear itok ilo jota, ak eḷap aō ṃōṇōṇō in pād ijin. Im naan in me jaar roñjake kōn meḷeḷe kein. Eḷōmṇak, elōñ meḷeḷe ko jaar roñjake im reṃṃan, im rej men in kakeememej, im men in ad ṃōṇōṇō. Bōtab ebar ejjeḷọk juon men eo kwōmaroñ in ṃōṇōṇō kake eḷaññe kwōj lo jet ajri ro im mour ko aer rej lo juon uwaak ñan aolepen problem, aolepen tarbōk im ḷakbōkbōk ko im mour in ej jelṃae mour ko aer. Enañin jiljino allōñ emootḷọk, likao in ijin Larry Miller ear pojak ñan an luuji mour eo an, ear pād ilo juon iien, ear bōk wūnokorōk kajjoor, im barāinwōt ear pojak bwe en kalbuuj, ear pād ilo an kalbuuj 2 wiik, im ñan rainin ejjañin settle, case in ej pending wōt ilo court, ak ijeḷā, eḷaññe koṃ naaj roñjake etan team in an New Life, meḷeḷein ewōr juon mour ekāāl, juon mour eṃṃanḷọk. Im ña ij tōmak ilo mour an Larry im jaar lo uwaak eo jān aolepen men ko otemjej ilo mour in rej kajjioñ in kōṃṃan bwe ajri ro nejid, jodikdik ro ren luuji mour ko aer, jet ededeḷọk aer luuji, jet rejako, ak āinwōt juon eo ej jerbal ippān reṃṃantōl rein, ikōṇaan rōjañ kōj kajjojo bwe jen jab likūt wōt mejād ilo ṃanit im iminene ko ad, kaṃṃoolol Anij kōn men kein. Ak ebar wōr juon ad jolōt jān rūtto ro ad, jān ro jibwid im jiṃṃaad, mour eo jaar ruj ḷọk ṇe ej juon mour aiboojoj. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Im inaaj kōtḷọk kiiō ñan al in Larry ear kile ke ear ilọk im joḷọk āinwōt ruo allōñ ilo Japan, jeḷā ro im captain ro im armej ro ilo wa in raar kanooj in bōl kōn mour eo an. Raar ḷōmṇak en bajjek play church, raar ḷōmṇak ej ikkure bajjek. Ak raar lo ke ewōr juon seriousness, juon ṃool eo ear mour kake jān iien eo ear ilọk ñan iien eo ear jepḷaaktok. Im Larry Miller, eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke juon ṃōttan kumi, ṃokta ear pād ilo Jera and the Gang, ak kiiō ej pād ilo Jesus and the Gang. Im barāinwōt Barry Samuel, ear pād ilo Limited Corporation, ak kiiō ej pād ilo Unlimited Corporation. Amen. Jenaaj kōtḷọk kiiō bwe ren kwaḷọk al in, Larry Miller ear kile, ej juon al ak Anij en eṃṃan. Jet minit ṃokta jān an kar itok kumi naan in, Jerry Knight ear bar itok im ba enaaj eṃṃan ñe koṃ bar al. Āinwōt ewōr juon men eo kōmij eñ kake. Ekiliñeñ, im ña ij kar ḷōmṇak ejaje ta in, ak eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke ewōr juon men eo jej eñ kake ilo al ko, al kōn juon mour ekāāl. Koṃ eṃṃool. Ale, kōmij al kake kiiō, ej ba ij lañlōñ bwe juon raan inaaj jokwe ippa. Al in jinoin aō kar bōk irooj bwe en ro lọmọọr. Ej al eo jinoin tata irooj ear letok tōl eo ilo aō kar je. Ña ij kaṃṃoolol Irooj, meñe ikar jebwābwe jāne, ear lale eō im lọmọọren eō. Im kiiō ña ij juon ṃōttan. Im ij kaṃṃoolol Irooj bwe en maroñ in letok, bwe in maroñ in letok talent in bwe ñan jeje al in nōbar. Meñe ikar ñak jeje al in jar, ña ij kaṃṃoolol Irooj bwe iḷak jerbal ñan e. Iien otemjej ej lutōk an Jetōb Kwōjarjar im ej kōjeraaṃṃan eō kōn al ko ear letok. Im al in ej kōn iar pād ilo koṃlaḷ im ḷōmṇak kōn mour eo aō im iar roñ an Irooj kūr ñan eō. Kwōn itok ñan ippa im naaj lọmọọren eok. Hallelujah. Koṃṃool Jisōs. Praise God. Hallelujah. Praise God. Iaḷ ko rej kōṃṃan jān ko. Hallelujah. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōjeṃḷọk ke? Amen. All right. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt. Im jemaroñ ke jiṃor jutak ippān doon ilo ad kōjeṃḷọk aolepen wiik in. Ear juon wiik eṃṃan. Im ilo ad kōjeṃḷọk wiik in, jen al kōn ijjabḷọk aenōṃ eo aō im juon iaan al ko raiboojoj im jeban meḷọkḷọk ilo ad kōjeṃḷọk wiik in an Alele ej atartar wōt ioon ṃanit ko ad, ḷamōrōn ko ad, im mour eo ad jeban meḷọkḷọk. Kajjitōk ippān aolep ajri ro relik bwe katak in ej ami, ajri in ibwinene. Im koṃ naaj ṃōṇōṇō kōn ilju im jekḷaj eo ami kōnke ro kiiō rej kate er, ej ilju eo ami. Im kajjitōk ippān aolep ajri bwe ren jouj im jutak. Aolep ajri, jouj im jutak. Jenaaj al juon wōt katten, im ālikin inaaj kōjeṃḷọk iien in kōn jar im kōjeraaṃṃan, kōjparok ilo ad wōj jeplikḷọk jān doon ilo juon wiik eo ekar kanooj in aiboojoj im eṃṃan. Ijakweḷọk aelōñ eo aō iso, iar ḷotak ie im eḷak ko ie im iaḷ ko ie im iaio ko ie. Ij jāmin ilọk jān e bwe ijo jikier eṃool im ḷōmṇak indeeo eṃṃan ḷañe in. Jenaaj jar. Jouj an ad Irooj Jisōs Kraist, im iọkwe an Anij, im kōṃṃao an Jetōb Kwōjarjar, en ilọk ippād im pād ippād jān kiiō im ñan indeeo. Amen. Eñin ej aolepen program eo ilo jọteen in rainin. Jekōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar itok im kaiboojoj iien in. Eḷaptata ña ikōṇaan kaṃṃoolole eklejia eo an Baha'i ro me raar bōktok uno ko an jọteen in rainin. Ikōṇaan kaṃṃoolol New Life Singer ro me rekar kakōnonoiki program eo ilo jọteen in rainin. Ña ikōṇaan kaṃṃoolol guest speaker ro me raar kōnono ilo jọteen in rainin im raar bōk kuṇaer. Im eḷaptata ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol staff eo an Alele ilo etan coordinating committee eo, āinwōt ami jeḷā ke ejako chairman eo ilo jọteen in rainin. Barāinwōt ikōṇaan kaṃṃoolole operator ro an OB van eo an WSUO kōn aer kar kijenmej ṃaantak ñan jeṃḷọkin program in. Bar juon alen, jekōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol eo emān tata im kaṃṃoolol aolep ro me rekar eñtaan ṃaantak ñan rainin. Ilju enaaj kōṃṃan Lutōk Kobban Alele eo ilo Laura. Eṃokta jān ad etal elōñ IQ im lukwōr jeṇe lik ñan wiakake, jouj im jipañ im wiak kijemi jeṇe ñe emaroñ kapin būruemi ilo jọteen in rainin. Koṃ eṃṃool.